العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بنية القبول من كل سوء مأمور الى حضرة سيدنا حبيب من الرسول صلى الله عليه واله وسلم واهل بيته الكرام والصحابه والقرابه والتابعين وتابع التابعين العلماء والاولياء والصالحين خصوصا الى روح مولانا الشيخ محمد ارشد بن عبد الله كلام والشيخ حجي محمد كشف الانوار بن نجي اسماعيل ومشايخنا ومعلمينا اجمعين والدنا امهاتنا وذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ان الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمه والمغفره ويعيد علينا وعلى ذريتنا اجمعين من بركاتهم وانوارهم واسرارهم وعلومهم ونفحتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والاخره ونرجو ان الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويرزقنا واياهم طول العمر الى طرق احسنين بصحه كامله وعافيه كامله لاعلاء كلمه الدين مع الاخلاص والصدق واليقين ويختم لنا بحسن الخاتمه ولا يعذبنا واياهم في الدنيا في البرزخ وفي القيامه ويدخلنا واياهم برحمته تعالى الجنه بغير حساب على هذه النيه وعلى كل ما نوى بسلف الصالح والى حوضه النبي الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب ويكتب أبد الآبين ودار الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Di bawah ini tersebut 6 sifat yang ada ta'alluqnya dan tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan 4 bahagian. Sidin berjanji deh di bawah ini Sidin akan mengesahkan 6 sifat dari 20 yang mempunyai ta'alluq, artinya mempunyai hubungan. Kemudian bahagi sifat 20 itu kepada 4 bagian. Masuk kepada makna ta'alluq. Artinya ta'alluq yaitu tuntut sifat. Artinya si sifat itu menuntut akan pekerjaan. Jadi berapa sudah ada 2 lah. Pertama sifat menuntut akan pekerjaan. Jadi 2 adalah. Nah ini sifat, ini pekerjaan. Nang dituntut sifat itu. Ya kita mengaji sorok telah ngarannya PL-nya muta'addid. Jadi ya kak doroba itu ada amronnya, ada maf'ulnya. Ya kan sorok nahu tak itu tah. Jadi ini sifat nang 6 ini menuntut pekerjaan. Pekerjaan itu yang bertambah daripada hanya berdirinya si sifat itu kepada zat sahaja adanya. Jadi ada sifat yang lain dari 6 kadada sama sekali hubungan ke lain, hanya ke zat benar aja. Berdiri sifat kepada zat tuntung. Itu ada 14 sifat. Nang 6 sisanya ini dari 20 ini selain dari berdiri kepada zat, bertambah lagi ada pekerjaan. Ya kan? Ada yang dituntutnya. Paham kan? Ini bedanya. Lamun bahasa kita ta'alluq itu hubungan ngarannya.
Jadi ada nang menghubungi, ada nang dihubungi, kan dua jadinya kan. Lalu masuk adapun misal ta'alluq seumpama kudrat, yakni kuasa. Nah, sifat kudrat itu kan diantara 6 nang mempunyai ta'alluq tadi. Nah, kudrat itu sifat, tiap-tiap sifat berdiri kepada zat, maksudnya kada berpisah. Arti berdiri itu tetap sabit pada zat itu. Jadi zat Allah, lalu kudratnya itu tetap pada zatnya. Pahamlah? Pahamkah? Nah, oleh sebab itu disebut zat yang berkuasa. Lalu qadirun, berdiri sifat kepada zat, jadinya asma, jadinya nama. Nah, itu. Jadi zat sebiji banyak, sifat sebiji, ya kan? Berkumpul zat lawan sifat jadinya asma. Seperti kudrat berdiri kepada zat, lalu namanya qadirun. Terus-terusan tak kudrat itu tak kasih pisahannya. Kenapa jadi aku bulik-bulik kali sing pisahan, supaya di hati kita jangan ada godaan setan. Biasa godaan setan itu datangnya dari jahil. Itu biasa ada godaan kudrat Allah itu kadang-kadang bisa juga diinjamakan ke lain. Jadi mun diinjamakan ke lain, kalau sementara diinjamakan ke dada dulu, iya kan? Nah, disinilah sesatnya orang-orang yang menuntut ilmu sifat 7 yang disebut untuk kepahlawanan. Jadi inya merasa dirinya yang berkuasa. Jadi merasa bahwa sifat Allah itu adalah awaknya. Paham kan? Akhirnya zat Allah adalah zat inya. Jadi Allah ialah inya. Lalu kada ada takutan apa-apa lagi. Wangi benar. Wangi itu pak. Jakanya menyuntan duit orang tak ada nang hendak mahantam dia hadapinya. Parang apa? Lading apa? Orang sudah jadi Allah Ta'ala. Kada memberi bakas nang lain lan Allah Ta'ala macam apa? Ditambah ulang lon potongan dasar pina mengeriakan juga. Jar babinian ta pina napa? Bari takutan ni babinian. Sesengot na. Ke atas itu napa ikan? Gigi betari. Kada kah? Ilmunya nang ka itu. Walhasil kita pada waktu membaca kitab Hikam Ibnu Athaillah dahulu banyak rombongan-rombongan ilmu-ilmu nang pahlawan nang sasat itu. Nang tersalah memaham sifat 7. Arti dukun itu apa dah? Orang bersahabat hantu lah. Misalnya guru masdar hendak menambahi orang, lalu bekiau hantu minta tolongi lawan hantu menambahi orang nang kegilaan, minta bantuan lawan hantu. Hantu siapakah? Hantu arwah datuk, hantu arwah bapak nang diharaguna. Dukun golongannya lah. Hadis Nabi siapa datang ke rumah dukun, percaya lawan pendernya, pender dukun itu, maka kafir dengan yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Quran tetap. Nah, nang kedua hadisnya, barang siapa datang kepada dukun, percaya lawan kata-kata si dukun itu, maka kafir ia dengan Al-Quran. Ada dua kaitan. Jadi hati-hatilah, jangan sampai ada orang yang jadi dukun bata tambahan memakai tenaga hantu lah.
Lamun mintu pang bata tambahan memakai tenaga tuan-tuan wali itu tawassul ngarannya. Tawassul ngarannya Rasulullah bisa juga bertawassul. Allahumma bihaqqis sa'ilin. Ada tak waktu Nabi hendak turun dari rumah ke masjid bertawassul Nabi Allahumma bihaqqis sa'ilin. Nabi sendiri membaca tawassul itu. Nah sekarang ada di TV mana kada tahu lentah. Ada orang nang menyatakan apabila kita mangio ya seman, ya seman itu adalah godaan setan katanya. Ujar si orang nang berbicara itu di TV-nya berbicara. Nah itu jelas kepada kita bahwa orang itu sudah kada umpat di mazhab batawassul. Sedangkan tawassul itu disuruh Tuhan dalam Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Jadi orang nang babuat di TV, nang bapandar di tengah orang banyak mendengarnya itu harus diteliti juga. Kalau kita mendengar, udah kita ini lain nih, ini golongan daun pisang. Biasa nang masuk ke dalam golongan daun pisang itu kan kalawar kalah. Iya kalah, bawa pangpijit biasa. Jarang banget. Ada lagi nang berbicara di TV juga masalah menentang adanya haulan. Hanya ini aja, pangnya menentang. Terang terus di TV menentang. Nah itu, yaitu haul Syekh Saman. Padahal haul yang lain-lain itu juga cuma yang menyakitkan nang ada akan bisa kumpul lalu ditembaknya. Mbak sudah nang lain, mbak orkes diam-diam aja. Jadi ada apa sih gerangan di dalamnya? Tidak ada lain karena inya kada mau berdapat lawan kita. Merumuskan sesuatu masalah dengan sama-sama utak dingin. Jangan memakai kabar-kabari nang luput itu. Apalagi dibuat di surat kabar. Mari kita selesaikan masalah secara dingin 4 mata. Kalau picak sehitungnya 3 mata. Ya ada orang picak sebelah. Sidin dapat duit. Duit itu dibari orang. Lamun guru masdar dibari orang duit. Ngarannya duit itu dana kan apa? Iya kan yang disebut dana enggak ada pasti ada sekonong ahlinya, ahli kata-kata, ahli istilah. Dana itu kira-kira lah itu ada sesuatu maksud, berulah langgar dan sebagainya. Lalu anak celengan atau bepintaan mencari dana. Ya kalau nangsoh dikatakan dana, lamun orang itu memberi tuan guru, tidak ada ngarannya itu lah. Itu hadiah, bukan dana. Lamun gurunya nang meminta ngarannya itu sedekah, matinya meminta sedekah. Kada ada orang minta hadiah, kada ada hadiah tuh nang bisi duit mau nyok. Kalau sedekah tuh nang kada baduit ucap minta. Jadi supaya mengerti itu kita khawatir kalau terjadi pertumpahan darah nang sulit dipadamkan. Ya kan? Itu nang kita khawatirkan itu. Kiranya kawan-kawan semua udah ngerti masalahnya. Ya kan? Sudah ngerti semua. Kalau kita sudah masang berdahulu, apapun persoalan, bangun tengah malam, mohon kepada Allah supaya Tuhan menyelesaikan. Kada usah pakai tangan, pakai tampar, pakai tempeleng, pakai pukul, kada usah. Pakai surat kabar membalas, kada usah. Kita pakai doa aja kepada Allah Ta'ala, udah. Asal kita kada sebagaimana yang ditulis orang atau sebagaimana yang diucapkan orang kita itu lepas dari itu, udah biarin aja, udah biarin aja. Itu urusannya Allah Ta'ala. Nabi Muhammad SAW bersabda,
Man safahani aw safaha man safahani aw safaha man safaha man safahani aw safaha man safaha man safaha man safaha ila yaumil qiyamah dakhala jannah. Ya kan? Itu beberapa kitab masalah musafaha itu ada yang khusus membicarakannya kan? Sebagaimana karangan Habibullah Sanggiti ya kan? Dan lain-lain. Nah sekarang ada lagi yang mengatakan bahwa hadis itu gharib dan kada boleh dipetuakan. Jadi guru-guru kita nang ahli tarekat biasanya bersalaman lawan muridnya, baiat ngarannya dengan dalil innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah. Ya kan? Nah itu baiat. Nah hadisnya itu tadi. Nah, ada lagi yang mengatakan barang siapa artinya bahadiah dan sebagainya itu sama ambil ijazah apa itu ini masuk surga. Wah itu menjamin surga. Allah berfirman, Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah Ta'ala menghurupi akan orang beriman diri mereka dan harta mereka dengan surga. Nah menjamin itu guru Jaini kah, guru sekumpul kah? Allah kan menjamin. Nang menyampaikan hadis itu siapa? Jaini kah Rasulullah kah? Nah itu. Jadi mari kita selesaikan masalah dengan dingin. Jangan sampai kita membawa masalah dengan ya karena memang sudah ada paut terdahulu. Ya kan? Ada masalah iri dengki dan sebagainya macam-macam umpamanya lo terjadi dengan itu. Nang dikhawatirkan kalau ada kawan-kawan menang cinta lawan kita kada tahan hati, kalau pina ditahaninya napasnya. Nah apa artinya? Salismaan. Itu benar aja Pak. Seorang banyaknya kada sikong nang sarit. Jadi kita selesaikan dulu. Sebagaimana masalah uzur Jumat kita selesaikan. Kalau para ulama-ulama itu mematahkan bahwa uzur Jumat itu sekian, mari kitabnya, iya kan? Nah itu. Dan berapa kitab yang ada di seluruh dunia masalah uzur Jumat. Kalau pina seorang tahu enggan 10 aja, sedangkan uzur Jumatnya salawi. Tak salahkan orang nang bisi salawi. Masih ada lagi 15 nang inya kada tahu. Jadi ngalih nih lah. Ngalih talawani orang nang lebih sugih pada seorang. Baagak kan orang sugih nama andak dapat ratusan ribu di kontong karas-karas. Sekali petatelon orang buruk ya bajunya, sekalinya di kantongnya dolar. Siapa yang kalah? Hah? Nang tak utang. Kalah. Lalu nang mengambil ijazah itu awaknya kan yang datang. Hah? Ya kan? Nang membaca zikirnya samania muntungnya kan? Hah? Awak lah. Nah, nang dibariakannya duit siapa? Duit inya ujar Tuhan tadi unda ganti awak nyawa lawan duit nyawa dengan surga. Ujar orang nang kata-kata tujuh lawan aku mungkin kata-kata tujuh sanyaman itulah masuk surga. Menmintu artinya bersalaman lawan sidin, aduh saya sembahyang lagi, puasa kada lagi, berzakat kada lagi, surga tuh bang surga. Nah itu kan sudah di luar daripada utak nang waras, artinya ada kelainan jiwa. Bah menang di Makkah itu menyeraput, apalagi waktu nang kita nang musim haji, dengaran hadis musafahah itu ya kalau musalsal bil musafahah bil musyabakah ya kada, hah? Rami aja.
kada masalah. Limbahnya sudah nang pina marina Nabi mati Abu Talib, ya kan? Lalu ya pina bawani-wani nang pina hendak melawan-lawan mulai timbul sudah. Nang dikhawatirkan kalau pina Sayyidina Hamzah masuk Islam, Khalid bin Walid masuk Islam, bisa dirincahnya ampahumaan. Jadi sekarang sudah ramai benar main surat kabar, main apalagi di TV sudah ramai benar. Gawian orang tua-tua Ahlussunnah wal Jamaah tuh. Lalu hendak disalahkannya. Dalilnya dicarinya pandar nang di kitab orang tua juga. Jadi hendak mengadu orang tua dengan orang tua. Tetap. Ini nah orang yang bersahabat hantu tadi dukun, aku bicarakan masalah hadis dukun tadi nah. Lu sarik ke dia, aku tak bisa mulah surat kabar pulangnya. Nang rugi siapa? Nang menukar surat kabar nang rugi. Nang berjual berapa seharinya dapat duit? Nah itulah. Kada apa-apa supaya kita masuk surga jangan berhalangan. Kan kalau masih ada urusan lawan manusia yang belum selesai, kada kawa masuk surga. Puja malaikat stop, tuh masih ada urusan lagi. Jadi kita bahakuran dulu bahabisan sesama manusia ini bahabisan bahakuran di dunia supaya di surga langsung surga ini langsung neraka namanya. Jadi jangan ada nang bakainaan itu jangan ada lagi gara-gara apa. Selesaikanlah masalah-masalah sama makhluk ini. Oleh sebab itu kan nang Tuhan mencari jalan menyelesaikan masalah lawan makhluk ini. Pertama berjalan mendatangi makhluk-makhluk dulu keliling. Isinya minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Sudah itu hanya berdiam di rumah aja. Ya kan? Kemudian karena ada misalnya orang menghajatakan ma'ajar, nah sebelum ma'ajar istighfar dulu. Sesudah ma'ajar minta maaf, minta ampun. Montong ulang. Penutupnya itu tadi. Cukup itu keuntungan sudah waktu berkumpul, maaf-maafan. Jangan melempar tangan sembunyi batu. Atau terbalik, lempar batu sembunyi batis babak. Qulil haq walau ala nafsik. Kita menyampaikan nang bujur kalah. Coba lihati dulu nang hadis-hadisnya nang musasabil musafaha, musyabakah ya kan, munawalatus subha ya kalau mu'anaqah, libasul khilqah, gawian orang tua-tua coba diitihi. Mun kada besi kitabnya nukar amun kada kawa jua ya datang ya belajar. Nah itu Bang, jangan main tingkalungan. Kada mau tuh bukan sifat manusia. Sifat binatang itu katuju benar main yang ya main tadi Pak binatang. Kalau manusia kan maunya bakal. Permasalahan itu siapa misalnya guru masdar dan guru usul, ayo berdua bertukar pikiran, pendapat pun kayak ini nah, di mana pendapat ikam berduaan aja kan ada masalah. Amun ditulis di buku, disebarakan di mana-mana itu ngarannya memberi supan orang, lawan menimbulkan cagarnya pecah belah dan macam-macam belah. Paham kan? Nah itu. Dan kepada orang yang menjadi khaddam guru itu harus dan wajib hukumnya menjagakan jangan sampai guru kita itu jadi sambatan orang. Pulang nah
Kalau berjual soto memang ada tarifnya. Iya kan? Hah? Nah. Ikam bisalah mendengar soto beintalo. Hah? Berapa ikong intalonya? Berapa biji intalonya? Soto beintalo bisa kan mendengar habar? Berapa ikong intalonya? Lamun ayam beintalo memang ya kalau nah itu ini soto beintalo. Apabila beintalo 5.000, apabila kada beintalo 2.500. Itu soto Banjar. Lah dibuat di intalo 5.000 sepiring. Apabila kada intaluan ditinggal intalonya 210 ya. Soto beintalo itu soto yang ada tarifnya. Apabila beintalo sekian, kalau beintalo sekian nang bahasa sakian itu masalahnya adalah soto. Kalau masalah ilmu, masalah ibadat kada ada bahasa sakian itu kada ada. Ini daripada calo ini setan dan iblisnya, nang munafiknya, nang di sekitar kita. Wa mimman haulakum munafiqun wa min ahli Madinah maradu 'alan nifaq. Karena orang-orang yang fasik di sekitar kita inilah lalu Rasulullah itu sampai terancam. Coba itu. Ada kalau Rasulullah tenang aja, datang orang, ya Rasulullah, serius, orang kafir nak menyerang kita, cukup lontantaranya sekian, alat-alat senjatanya sekian, hari anu tangga sekian. Nabi menyiapkan sudah, nak melawan. Datang Jibril. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatasbihu ala ma fa'atum nadimin wa'lamu anna fikum Rasulullah. Hai orang beriman, apabila datang orang fasik membawa berita baik di surat kabar maupun di mana-mana, cek dulu kebenarannya. Apabila memang betul kebenarannya, nah baru kita bergerak dengan cara kita, yaitu laporkan kepada Allah Ta'ala bahwa si A dan si A di kampung anu memusuhi saya, ya Allah. Kan kawa. Jadi kita itu kan melaporkan non komandan, namanya pas sasaran. Cek dulu. Masa kita minta bantuan makhluk masalah ini, masalah yang lain-lain sudah tahu qiyamu bi nafsih. Ya kan? Ya kan? Melaporkan segala hajat ke Allah. Bapak laporan polisi. Ke Allah aja. Tengah malam bangun, ada aja bacaan-bacaannya. Kemudian pas datang ini Rasulullah menyuruh sahabat coba pengcek dulu. Datang. Kalinya kada ada apa-apa. Bersih aja. Han ya kan Nabi tama si pendel ini membawa tentara lawan menyerang, lalu namanya sampai hari kiamat namanya Nabi mendahului menyerang. Gara-gara sahabat ini membawa kada bagus. Habis Nabi Muhammad mah. Paham kayak kan? Ini gara-gara nang mandak tarif ini dulu jadi sampai kasihan paguruan. Kada gampang, nak mengambil musafah aja 17.000, 17 juta. Di mana duitnya? Ujar orang-orang yang kada katuju, di mana menyimpan duitnya? Jadi karena ada nang kada katuju lawan kita dan ada nang memberi malu kita supaya jangan fitnah berkelanjutan, walaupun ijazah musafahah musyabakah mu'anaqah menutus subah dan libas itu
memang ada urusan di agama dan bujur, walaupun jaminan surga Allah dan hadis Nabi tadi, ya kan? Itu walaupun. Nah, mulai sekarang dinyatakan bahwa ijazah musabahah dan musabakah di stop. Yang menyandang dosanya adalah 6 bersangkutan. Selesai. Jadi istilahnya kan umratul qadha. Nabi hendak masuk, ditahannya berburu. Ini Tuhan bersifat kuasa, ya kan? Nah ini, kalaunya kita benar, pertama kita menyampaikan ijazah semata-mata karena disuruh peguruan, ya toh. Nang kedua, kurang bahagia, kita kada tahu nang ngaran hadiahnya ini batarif, sebab nang menarif ini orang kada sikitanya, kita kada tahu. Nah, lalu menerima hadiah itu ayatnya khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum. Muhammad, ambil aja hadiah mereka. Jadi bukan dana hadiah dan bukan ada apanya itu tarif tadi kada ada. Nang bahasa sakian itu kada ada. Lawan si muzawwirnya ini nang membawa rombongan nenek mengambil juga di situ sambil menyelam sambil minum banyak. Paham mereka? Akibatnya, nah ini jalan agama di stop sementara. Ada nang yasuddun an sabilillah, pasti ada orang lain. Nang yasuddun an sabilillah pasti ada orang nolak. Nang hasad-hasad ketahuan juga. Kada usaha nang hati kada katuju lawan guru tak kada usah di wawar-wawarakan kastu kemari itu kada usah. Masudah sorong kada katuju dan kada umpat dan kada sesuai lawan pendapat sorong dana ya sudah. Banyak aja lagi koreng-koreng nang di dalam hati sorong, dalam utak sorong, di awak sorong banyak aja koreng nang mesti diobati. Kada usah ngaduhi koreng orang, umpama koreng. Nah inilah akibat daripada kada bisa basilaturrahim. Apabila basilaturrahim lacak pada dapatan, insya Allah nyaman bapak panderan. Menyejarang terdapat, ya sudah. Oleh sebab itu Nabi memasani apabila sembahyang, sok itu harus rapat. Apabila ranggang, setan yang memasukinya, maka diganggunya kiri dan kanan. Lalu sembahyang bawas-bawas. Tuntung sembahyang kah? Imam, si makmum nang di kiri di kanan meranggang sok tadi kada rapat, sama pada dua. Napa? Kurang ya sembahyang. Kurang. Jangan sikong apa jangan nyawa yakin kurang. Unda balum lagi. Berjualan kapok sudah salam sidin biasa udah tiap sembahyang mulai Allah Akbar menanam kapok. Assalamualaikum sudah berjualan ini balum tentu kurang. Jangan sikong unda yakin kurang juga. Kenapa? Unda balum lagi ngumpulkan iwak apalagi berjual. Ini orang yang mencari iwak memasang banjur. Mulai Allahu Akbar mengatakan masang banjur, lalu masang hadangi, lalu mutiki iwaknya, lalu berjual. Ini balum lagi mutiki sudah salam sudah. Sama ngalamunnya. Kenapa nih saya kena mengganggu?
kiri kanan akibat teranggang ya kanya barapat-rapat kada kaya itu babinian di rumah kah sekali aja kita berikan waktu untuk ke rumah inya boleh sekali datang ke rumah kita berubah sudah untuk mengetahui jelas dan kebenarannya. Kalau bini kita tulak bapupur buliknya hilang pupur nyebab paluhan masuk kali akal kada kah? Nah maksud aku limbahnya berjalan keluar rumah boleh lain 6 cara pandai lain laku tingkah lain pakoleh di situ tadi kan lalu macam-macam aja yang nyata dulu kabar-kabari cek dan krecek ada pian tadi jauh orang terdapat ulun situ je baik anu je pina anu si anu itu anak anu itu cucu si anu itu pian kada menyangka ulun awak halus saja tapi muridnya ganal pian sekalinya ulun jape pian busa basalawar busa hambo ini orang busa jula salawar daripada nak menggandakan punggung asalnya kadang-kadang ini kalau berjalan lo balalihat iya nang berjalan di kampung-kampung baca cari dana daripada orang sampai sipung dipintai 17 juta mbak ada nang 10 juta kalau ada ya nang mengirimi nah pengaruhnya apa SMS pak nah lon bini tuan guru ditagur-tagur pengelaki nyawa aja jangan sampai berjual awak laki nyawa tuh 3 juta tambah murahan ya menangis bini tuan guru dipadahakannya guru berjual awak harga 3 juta dilacak nomor handphonenya orang pintar kada kawan melacak-lacak tuh nang ahli lacak sampai licak kada dapat sugih si picak ini kisah picak pada sebelah lalu hendak memasang listrik bakiau datang PLN ujar orang PLN sudah melihat saja mata sin picak sebelah julak ya biar minta pasangkan listrik berapa mata sehari presiden nyawan ini jaga maka pegawai PLN kenapa jadi menyambat penyakit orang salah paham maksudnya berapa mata itu kan mata listrik ada namun menyindir nang mata pian sabigi aja ada ngalih badannya hanyar terdapat angka itu lagi entah orang hanyar kawin ke hanyar terdapat kalau biasa malam pertama itu bebungkasan ya kada gosok iya nang ujung hari karena bakal baikan ya kenapa nya bebungkasan itu pam bilang akibat itu pengeranggang tadi itu aja sudah apabilanya orang katuju lawan kita karena apabila orang memanggil kita kada katuju lawan kita itu aja selamat kada usah nang macam-macam kalau kan membalas pulang kena di surat kabar kada usah berlawanan apalagi nyawa karena hendak jarnya baik duit pada tampeleng ya kalau nang penting sudah kejuaan habis ya kan nah lamun pengajian ini pulang 3 hari seminggu sudah ada jua mulai sudah suara sumbang aku kumpulkan dulu apabila sudah sampai masanya kena diumumkan pulang gara-gara si anu aku kada kawal lagi babacaan kitab babinian ampil latihan nang menanggung dosanya itu tak nang yasuddun an sabilillah
Jadi pilih aja, hendak agama ini stopkah, hendak agama teruskah. Guru jangan diberi supan, diberi malu, iya kan? Nah itu kan. Sampai aku disuruh akan dipadahakannya berjual awak itu, nya apabila bertarik itu ngalih dari soto Intalo berapa dari 500. Tekan na orang menghabisi duit 100-annya hendak bayin talu juga 5 ada kawala ini nang dawar nang hendak juga bayin talu tapi duit kada cukup. Jadi ada soto nang kada bayin talu atau intalu pecah kan 500 saja lah. Itu abahnya Jentera Lala. Jentera Lala beelang ke rumah sapanjangan beelang itu mahibur aja napa. Memang niatnya hendak menghibur supaya sidin geli ini ketawa. Jurang Jentera Lala urang nang bamadihin ku turunan kah? Kada aja. Abah ulun kada bisa bamadihin, kayu ulun kada dua. Ini na dua na kakak ulun nang sanak ulun kada bisa bamadihin. Badiam me aku. Abah ulunnya berjual hintalo. Mbah itu datang orang amun teh, maaflah kalau ada amun teh. Keluargaku banyak di amun teh di Palampitan tuh. Nang asalnya sekali di Palampitan. Ngaran Sidin Qadhi Haji Muhammad Said. Palampitan amun teh. Namun ulama-ulama nang tua-tua tahu semuanya enggak arwah. Banyak ya anak cucu di sana. Jadi ujar amun teh lawan abah ulun bahaya nya. Nya Jentera Lala baru nyambat abah manu guru. Banu anwe nya. Nya locok. Kayak orang lain kada tapi istilasan itu. Ini adanya nih ada di muncul mana kata. John. Sini nah dodok. Kita berganti. Kita pakai si Haji Jabir si Allah anak ananggon mudang lawan si Idah Gandum. Nang bawarang lawan Amat Tupe. Ya ada Amat Tupe mulai kan anak gawiannya mana naik niur aja lawan di atas anunya pohon anau. Jadi sampai digelar Amat Tupe. Apa di atas pohon aja gawian. Rame kisahnya sih kan. Ketawa tuh Jentera Lala. Jadi Jentera Lala kurang amun teh hendak nukarin talo. Dan abah ulun ujar urang amun teh berapa talo sebiji. Sauting. Saigi kah sauting kah tahu kan ingat aku bahasanya tuh. Sauting. Nah itu sauting. Jadi ujar abah ulunnya nang ini nah bagusnya harganya 1.000. Nang pacah nih pangjar 500 separuh mun mintu ujar amun teh pecahkan ya semuanya supaya harga separuh aja ulun ada besang wadahnya sudah. Nah itu kisah abah ulun saja. Kada jadi lalu nak minta pecahkan aja. Kenapa tulakan pulang malam itu? Mulai di amun teh ke Banjar. Ba imbe pulang lan abah ulun. Bah babua di besna. Berapa jam mulai di amun teh ke Banjar? 250 akor. Malam hari. Belampu kalau motornya malam. Mulai amun teh berapa jam tahu bes. Sampai di Banjar bayar. Berurusan ya. Sama urusan taimbe ampinya taimbe pulang buliknya kamu teh siang buliknya
ujar orang amun teh nang menukarin talu kada jadi tadi berapa ongkosnya? 260 mulai Banjar ke amun teh. Maka ini siang tidak ada beda malam atau siang atau malam. Akur ujar orang amun teh bayar 260. Kalau tidak ada beda malam dan siang, mulai di Banjar lampunya nyalakan sampai kamu teh. Walaupun siang. Nah, paham ikan sudah ya, ada tadi di tatawanya kasihan dia. Jangan lala tuh rawinya. Ini mungkin jelasnya ada pulang anak belang sabana. Si mungkin lah bisa nang bubuhan anu kesakotan eta siapa ngarannya tan rajenang. Umpat badundang pang ya. Ayo bisa ada pulang sabana. Menyampe elang ke sini kira-kira guru supaya menghadapinya. Jadi jarakku tabulik pulang najan terala nang kesah ujarku tadeh dalam hatiku urang nang mamadi ini keturunan sebab kelihatan dan kejadiannya hendak main madihin itu dari rumah naik ke panggung ya kalau naik ke panggung hanya ya kalau angkat tapung ya kalau iba ancak gasan membuat diwadah hanya ya kalau nah main batu ya kalau limbah itu bahan naik ke panggung